Ndikulandireni okondedwa omvera mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndikulemekeza Mulungu chifukwa cha kukoma mtima, chifukwa cha chifundo, chimwemwe komanso chilungamo chake. Mulungu amene wakwanitsanso kutilola lero titha kupezeka. Ambuye alemekezeke. Okondedwa omvera, lero ndi pa 11 January 2025. Okondedwa omvera, Mulungu watitsamalanso tsiku loweruka limene taonanso chisomo cha Ambuye. Mulungu watikumbukira, watipatsa kuthekera kokhalanso mtsiku la lero. Okondedwa, likafika tsiku langati la lero, ndimafunitsitsa kwambiri m'moyomu titamakhala ndi nthawi zakulemekedza ndi kunthokoza Ambuye, chifukwa kunena zoona, okondedwa omvera, chinthu ichi sichimangotheka wamba, koma chimatheka ndi Mulungu amene amakwanitsa kutiyang'anira, kutitetezera, kutitchinjiritsa. Chifukwa mu wiki yokhayi yathayi pachitika zambiri mzanga, ena aludza miyoyo yawo, ena akhala olumala, ena mzanga ali mzipatala. Mu wiki yake iyi kwachitika zinthu zambiri, koma iwe ndine mzanga kukapezeka mu nthawi yomweyo, Mulungu atisungabe, tidakalibe alungalunga. Chimenechi m'bale ndi chinthu chofunikira kwambiri, kumakhala ndi nthawi zomulemekedza Mulungu. Ndifuna ndilimbikitse nonse amene tsiku la lero mumakhala ndi mkumano wakukalimbikitsana za ufumu wakumwamba, mumakhala mu msonkhano wakukapemphera. Ndimafuna m'bale komanso mlongo, musajombe ayi, musajombe. Ndinofunikira kwambiri ku nyumba ya Yehova. Mulungu akamakuonani niyo amamva kulemekezedwa. Ndimafuna ndikupempheni muyamike mu zimene Mulungu wakuchitirani. Wakupambanisani kudzambiri zimene zikadatha kukuonongani, wakulandisani ku misampha imene ikadakuchotsani moyo. Muli zambiri zoti mutha kuzifotokoza mwa umboni zimene Mulungu wakuchitirani. Okondedwa omvera, nde ndimafuna ndikulimbikitseni, khala nokonda kupemphera, khala nokonda kulimbikira mpemphero, khala nokonda kulimbikira m'misonkhano ya mawu a Mulungu. Okondedwa, chimenecho ndi chimene chidzapindulitsa kwambiri moyo wanu ku dziko lapansi lino. Ambuye akudalitseni okondedwa omvera. Ndiyamika koposa chifukwa ti Mulungu akuyikani pamenepo ndi cholinga. E, ndi cholinga china chilichonse cha Mulungu, okondedwa omvera, pa munthu chimampambanitsa munthuyo. Munthuyo amafikira kokhala weniweni mudzamphamvu za Ambuye. Okondedwa, tili ku dziko limene posachedwa tichoka, and Ambuye posachedwa abwera pa mkwatulo kudzatenga oyera mtima amene achite chilungamo, amene atayende mchoonadi, amene atadzitsunga mawu a Mulungu, amene atadziyenda m'mawu a Mulungu. Okondedwa, ndiposachedwa zichitika. Ndimafuna m'bale, zisanachitike lero tikhale okonzeka, chifukwa ti anthu ife timakonzeka kupyolera ku mawu a Mulungu. Ndi mawu a Mulungu okha amene amankonza munthu, ndi mawu a Mulungu okha amene amamuongola munthu, ndi mawu a Mulungu okha amene amampanga munthu, okondedwa omvera, kukhala mwana weniweni wa Mulungu. Kuteko timapangidwa kukhala ana Mulungu ndi mawu, and mawu ukakhulupirira ndikwayika pa mtima pako ndikumatsatira nkumenda m'mawuwo, mawu aja amaza kusintha. Akakusintha amaza kupanga kukhala mwana wa Mulungu. Okondedwa, ndi mawu. Ndimafuna ndikulimbikitse, ziyakonda mawu amenewa. Mzimayi, ziyakonda mawu. Msikanawe, ziyakonda mawu. Abambo, adadi, tazikondani mawu. Nyamata, zikondani mawu. Agogo, zikondani mawu. Mawu amenewa amaumba moyo mkati mwa munthu. Ndi mawu okhawo a Mulungu amene amaumba moyo mkati mwa munthu. Ndikamakamba za moyo, ndikuti ndikukamba za moyo umene ndi osatha, umene posachedwapa ubwera ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. Koma ndimafuna ndikupempheni, khazikikani pa mawu a Mulungu, khazikikani pa mawu a Mulungu. Okondedwa, lero tili ndi mutu umene tikukamba pafunso loti mwadzala chani? Mwadzala chani ku dziko kuno? Chifukwa china chilichonse chimene tadzala, kapena ndinene kuti mwafesa chiyani? Mwafesa chiyani ku dziko kuno? Okondedwa, chilichonse chimene tachifesa mu nthaka Chimenecho patalike pafupike chimamera. Chikamera, cholinga chake nchoti tidzakolole, ndi mbewu. Okondedwa, tafesa chani ku dziko lapansi? Tafesa chani mu utumiki wathu? Tafesa chani pa banja lathu? Tafesa chani ku mudzi wa kwathu, m'family yathu? Okondedwa omvera, ku ntchito kwathu tafesa chani? Chifukwa china chilichonse chimene ndafetsa lero ndi chimene mawa ndidzakolole, and pali chiyembekezo chachozakolola chimene ndafetsa. Ubwino wa zinthu zimene ndafetsa, ndimadzakolola zimene ndafetsa, chifukwa zimenezo ndi zimene ndafetsa. Ukafetsa mtendere, mtendere umakolola. Ukafetsa chilungamo, chilungamo umakolola. Ukafetsa, okondedwa omvera, nkhondo, nkhondonso umakolola. Ukafetsa maboza, mabozanso umakolola. China chilichonse chimene Mulungu tafetsa ku dziko kuno, okondedwa, timadzakolola. Tafetsa chani, ana Mulungu? Ili ndi funso limene tili nalo mmawa wano. Tiwerenga vesi a mutu wa a buku la Agalatiya pamutu namba 6, koma tiwerenga 7 and 8, mavesi awiri amene Mulungu atimangirira lero. Okondedwa, Mulungu atithangatire. Pali mawu otsogolera pa chapter cha 6 ichi, akulankhula kunena kuti malangizo otsiriza kulawirana, malangizo otsiriza kulawirana. Mawu akuti pa buku la Agalatiya mutu nambala 6, vesi kuyambira 7, Baibulo likulankhula kunena kuti musamanamizidwe, nkosatheka kuputsitsa Mulungu. Munthu amakolola zimene wafesa, pakuti amene amafesa zokondweretsa thupi lake la uchimo, kuchokera ku khalidwe limenelo adzakolola chiwonongeko. Amene amafesa zokondweretsa Mzimu, kuchokera kwa Mzimu adzakolola moyo osatha. Atate, mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu, Mulungu wodabwitsa, Mulungu wokhulupiririka, inu olankhula mawu, mawu anu amapatsa chiyembekezo komanso moyo. Tilankhuleni Mfumu, ndipo tidzamva, mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu, amen. Okondedwa omvera, uyu ndi Apostle Paul. Kalata ili analembera kwa Agalatiya, kwa Agalatiya. Okondedwa omvera, olembera ndi Apostle Paul. Ndiye Baibulo likufotokozera ku chapter 6, ndi chimenenso chili chapter 6 ndi chapter chosiriza ku buku la Agalatiya. Ndi akukamba kuti pafunikira malangizo ndi zolawirana, malangizo otsiriza ndi kulawirana. Kulawirana, okondedwa, tikamakamba mauti kulawirana, timafotokozera za kulonjerana. Ndiye pali mtundu wa malangizo amene Apostle Paul akuseka kalata wawo amene amalembera ku Agalatiya, mpingo wa ku Agalatiya. Pamene akulemba, ali nzina zosiriza zimene afuna auze anthu amene akumtsatira Ambuye. Pali china chimene ndifuna ndilangizane nanu, and pamene ndikulangizana nanu zimenezi ndi zotsiriza. Ndiye tilawirane, chifukwa ndichoka posachedwa. Okondedwa omvera, pali katundu amene analankhula kuyambira pa vesi ya 1. Panali chilimbikiso, panali ulangizi, zimene amawawuza anthu kuti ngati oyera mtima azichita, ngati amene adapulumutsidwa azichita. Atsamangokhala kuti tidapulumutsidwa ayi, koma kupulumukako kudzionetsera ntchito, chifukwa sindingamangoti ndinapulumuka koma ntchito yakupulumuka mwa ine osamaonekera ayi. Koma ngati ndidapulumukadi, okondedwa, ndidamulandira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanga, ndiye kuti ine chomulandira Yesucho chikaonekerenso kwa ena, kuti anthu enanso akadzindikire zoti Yesuyi amalandiridwa ndi anthu. Chifukwa tikudziko kukoliko aliko anthu ena amene samadziwa kuti Yesuyi amalandiridwa ndi anthu, and samadziwa kuti nanga kumulandirako timamulandira bwanji. Okondedwa, ndi udindo wa aliyense amene analandira Khristu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo, amene analanditsidwa ku uchimo, amene anavulidwa m'matope, mzithaphwi, ndi kusiya Satana kumulondola nkuyamba kulondola Mulungu, ameneyo ali nawo umboni, ameneyo ali nawo kuthekera kuti atha kuyima nayenso kwafotokozera anthu za chimene Mulungu adachita paye pomulandira Khristu. Ndi udindo wa wina aliyense, posasira abusa okha. Ndi udindo wa wina aliyense opulumuka, posasira aposto, posasira evangelisti, posasira okondedwa omvera mulaliki, posasira mphunzitsi, abusa, aneneri, ayi, koma ndi udindo wa wina aliyense amene analandira chisomo, amene amulandira Khristu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo, ndi kuti nayenso akalankhule za chimenechi kwa anthu amene sanamulandire, ndi kuti anthuwo amulandire. Koma kwa amene adamulandira, aonetsere ntchito za Khristu Yesu mwa iwo, kudziko ku akadzindikire za chimene Mulungu ali kupyolera mwa iwo. Okondedwa, Apostle Paul akulankhula chimenechi kwa Agalatiya. Ine lero ndikulankhula ku mpingo onse umene ukumvera mama wanu, umene utumvere masanawo, utumvere madzulo. Okondedwa, nthawi ina iliyonse kumene muli, pamene mukumane ndi uthenga wa Mulungu, pafunikira ngati mwana wa Mulungu mudzionetsera chimene chili mkati mwanu. Kodi mkati mwanu muli chani? Chifukwa chimenecho ndiye mbewu imene inu mwadzala. Ambuye alemekezeke, Ambuye atamandike. Okondedwa omvera, ndikukamba za malangizo koma olawirana, koma wali wotsiriza, malangizo otsiriza ndi kolawirana zimene Paulo amalankhula. Pali chilimbikiso chimene Paulo amalankhula. Okondedwa, pali kumasulidwa, kuthangatiridwa, kuupanga utumiki, kuipanga kupanga mpingo, kuti mpingo ukhale womuopa Mulungu, mpingo uzichita monga ana Mulungu, mpingo uziyenda mchilungamo cha Mulungu, mpingo uzikhala mu chimene Mulungu ali, osati mpingo uzikhala kunja kwa mawu a Mulungu ayi, koma mpingo uzikhala mkati mwa mawu a Mulungu. Tikamakamba za mpingo, okondedwa, tikukamba za anthu opulumuka amene anakumana ndi Yesu, amene anasintha mitima yawo, amene adafa thupi lawo ku zilakolako za thupi, amene adafa mzilakolako za uchimo, amenewo nampa kulamulidwa ndi Yesu. Tikukamba za umene kuti ndi mpingo, and mpingo umene ndi umene wasonkhana, umene Apostle Paul alembera kalata, ndipo kuwerenga ukuwerenga zimene Paul analankhula zoyenera kuti azichita, zoyenera kuti azikhala nazo ngati oyera mtima. Okondedwa, ndi mawu a Mulungu okha amene amampanga munthu kukhala woyera mtima. Ndapa kwauza kuna kuti musamanamizidwe anthunu. Ndikutsimikizireni oyera mtima, musamanamizidwe, andipatsapezeke chokunamizani, musapezeke chokunyengani. Mawu oti okunyengani, Baibulo linena kuti musamanyengedwa, pakuti Mulungu sazolowereka. Mawu amenewa ndi amatanthauzira kuti musanamizidwe. Apa Chichewa cha lero chifotokoza momveka bwino kuti musamanamizidwe. Ndikosatheka, okondedwa omvera, kumputsitsa Mulungu, pamene Baibulo linamati kunamiza Mulungu, kumputsitsa Mulungu ayi, ndikosatheka. Ndipo ndisakunamidzeni, asakunamidzeni, Mulungu samanamizidwa, Mulungu samanyengeka. Mulungu ali Mulungu. Okondedwa, ditso la Mulungu losiyana ndi ditso la munthu, ditso la Mulungu losiyana ndi ditso lanu, ditso la Mulungu ndi losiyana ndi ditso la abusa anu, ditso la Mulungu ndi losiyana ndi apostol anu, ditso la Mulungu ndi losiyana ndi aneneri anu. Ditso la aneneri anu litha kunyengedwa, ditso la mtumiki wanu litha kunyengedwa, ditso lanu litha kunyengedwa, kunamizidwa, koma la Mulungu palibe pa dziko amene angadzuke ndikuti ndilinyenga ditsoli, ndilinamiza kuti ndinena zimene ditsoli likamaona lidziona mosiyana zimene likundikunena. Ayi, Mulungu sanyengedwa, Mulungu sanamizidwa. Ndipo akuti nkosatheka kumputsitsa Mulungu. Mulungu sitingamgwiritse fuwa. Okondedwa omvera, abusa anu, atumiki anu, apostol anu, mutha kuwagwiritsa fuwa. Tikamakamba kugwiritsa fuwa munthu, ndi kugwiritsa chimene sichinali kugwiritsa. Kumudza kuti umu muli ndi 100 rand koma muli 50 rand, kumudza kuti muli 50 kwacha muli 20 kwacha, kumudza kuti muli 1 pound muli 0 pound, koma chongwiritsa ngokhala pepala. Mulungu amadziwa chili mkati chimene mukugwiritsa. Ndifati kukamba kuti nkovuta, sungamputsitse Mulungu. Koma anthu ife ku dziko titha kuputsitsana, titha kunamizana, titha kunenerana zinthu zina zonamizana, koma pa Mulungu, okondedwa, ndimafuna ndikulimbikitsani mpingo wa Mulungu, anthu oyera mtima amene mukuyembekezera kupita pa mkwatulo. Mulungu sapusisidwa, sanamizidwa. Koma munthu nzotheka kunamiza munthu, nzotheka kumputsitsa munthu, nkuzotheka nkumuuza zinthu zimene sizili zomwezo. Munthu nzotheka china chilichonse kuchitika pamwe ake iye nkuchivomereza, chifukwa iye ndi munthu. Mu maso ake saona ngati Mulungu, and malingaliro ake salingalira ngati Mulungu. Mulungu ndi wina wapadera. Ndi Apostle Paul afuna chenjeze mpingo. Mwina nkutheka adzibweresa nkhani zina, mwina nkutheka adzibweresa mawu ena, kumakuza kuti mkati mwa zimene tikulankhulazi mulibe chilungamo, mkati mwa zimene tikunenazi choonadi sichina chimulibe, koma iwo nkumadzimveketsetsa ngati za choonadi. Koma Mulungu akuwachenjeza kuti no, zimenezonso musanamizidwe. Kwa Mulungu yekhayi musafikeko, chifukwa imuziti mukamuuze Mulungu zimene musali zisali zomwezo, koma Mulunguyo amadziwa chenicheni chimene chili choona, chimene chili ndinu, chimene dziko lisilingachidziwe. Okondedwa, ndi mawu a Mulungu. Ndiye ndimafuna ndilimbikitse, okondedwa, kuti Mulungu uyuyu sanamizidwa. Mulungu uyuyu, okondedwa mvera, saputsitsika. Baibulo likutero, Mulungu saputsitsika. And munthu amakolola zimene anafetsa. Nchifukwa ndati mwafetsa chani kudziko kuno? Mwafetsa chani pa moyo wanu, pa banja lanu? Chifukwa kuti chimene inuyo mumafetsa nchimene mumakolola. Pali pena titha kuwauza anthu kuti tafesa lepu, titafesa mpiru, ndipo anthu akhulupirira kuti tafesa lepuyo chifukwa nchimene tawuza. Koma Mulungu akumwamba amadziwa mtundu wa chimene mwafetsa. Ngakhale anthu mutawaphimba, ngakhale anthu mutawanamiza, okondedwa, pa dziko pano kunena kuti ineyo ndimatere, anthu ena ku dziko kuno anamizapo anthu, ndipo adzimayi ambiri ku dziko kuno alira, adzibambo ambiri alira, mipingo yambiri alira, makampani ambiri alira, kunamizidwa ndi chinthu chimene iwo atachigwira nkumati tagwira kanthu, osadziwa agwira chinthu chokufa. Ambuye atithandize. Okondedwa omvera, kudziwa kuno anthu ife timanama, koma Mulungu akuti sanamizika, chifukwa chonamacho ndi mtundu wa mbewu imene ukwauza anthu kuti ndadzala chikoma chimene sunadzale, wadzala chosiyana nchimenecho. Ndi akuti Mulungu sanamizidwa. Chimene amayi mwadzala nchimene mudzakolola, adadi chimene mwadzala nchimene mudzakolola. Ife timadzala zinthu zathu tu ku spirit, ku uzimu, and pokolola tidzakololanso zinthuzo. Akondedwa omvera, kuti chimene mwachifetsa nchimene mudzakolole. Amayi, chimene mwafetsa nchimene mudzakolole. Ngakhale nditayima nkumanena kuti sinafetse chichi, koma ngati achifetsa ndilini, ndidzakolola. Ndimafuna ndilankhule ndi azitumiki anzanga amene tikuntumikira Mulungu. Nthawi zambiri ife ngati azitumiki timakhoza pena kumalankhula zimene sizili zona. Mwina pena timafuna tisangalase anthu, mwina pena timafuna anthu atikonde, mwina pena timafuna tikhale ndi maubale ambiri, mwina pena timafuna tikhale ndi mautumiki ochuluka. Koma ndimati ndilankhule, ngati china chilichonse chimene tachilankhula ife sichili choona pamaso pa Mulungu, chimenecho ndi mbewu, and zosatira zake tizeneke tidzakolole chimenecho. Ife tadzala ndifeyo, ndekuti chimene ndikudzala nchimene ndekha nzakolole, chifukwa sizitheka kuti ndikolole malalanje pamene ndadzala matomato, ayi. Ndidzakolola zimene ndafetsa. Ukafetsa, mzanga, udzembekezera zozakolola. Baibulo likutero, okondedwa omvera. Pakuti amene amafetsa zokondweretsa thupi lake la uchimo kuchokera ku khalidwe limenelo adzakolola chomwe chiwonongeko. Aliyense amene amafetsa zokondweretsa thupi lake la uchimo, Baibulo likuonetseratu kuti thupi lathuli linabadwa la uchimo, ndiye pali zimene thupili limakondwera nazo likamazichita. Ndiye kuti ngati ndikufetsa zinthu zokondweretsa thupi langa la uchimoli, zimenezo ndidzakolola chiwonongeko. Ndikuti palibe kuthupi chimene ndingachifetse kudzakhala chabwino kuchilako kwa thupi lathu la uchimoli, palibe, okondedwa, chifukwa kuchimo timadzala boza, kuchimo timadzala mwano. Kuchimo timadzala kuzikuza, kuchimo timadzala kuzitamandira, kuchimo timadzala nkhalwe, kuchimo timadzala chine chilichonse chimene thupili limakondwera nawo pokhala ndi la uchimo. Koma Baibulo likuti palibe chimene tingadzale kuthupi tidzakolole chabwino, koma chotsatira chakukololedwa kuthupi lathu nchionongeko. Kuteko ukamadzala bodza umakololanso bodza. Ukadzala, okondedwa omvera, chigololo, umakolola chigololo. Ukadzala, okondedwa omvera, kuba, umadzakolola mphotho yakuba. Kuteko palibe chimene iwe ungadzale ku dziko kuno kudzakolola chosiyana ndi chimene wadza. Amama, mwafetsa chiyani ku dziko? Chimene mwachifetsa ku dziko kuno nchiyani, amayi? Inuyo ngati mwana wa Mulungu opezeka pa mpingo, okhulupirira pa tchalichi, kodi mwafesa chiyani? Adadi, mwafesa chiyani? Kubanja kwanu mwafesa chiyani? Okondedwa, ukamafetsa bodza, bodza lomwelo udzakolola, chifukwa palibe chimene ungafetserero osadzakolola. Alipo azibambo ambiri ngonama kumabanja kwawo, amanama zenizeni. Zimene akulankhula si zimene amachita. Pali china chimene amachita cho chimene ukuchibitsacho ndi chotsalacho, kuteko tsiku lina lake chidzaonekera. Amayendayenda koma amafetsa chotere. Kuteko m'bale, pamaso pathu titokhala anthu abwino kuzimene tikulankhula, koma zenizeni zimene zimachitika kutseliko, zenizeni za ine mtumiki, za inuyo, zimene zimachitika original, zimene anthu sangaone original, zimene anthu ena sangadzidziwe, koma pali wina dzina lake Mulungu amene amadziwa kuti awawawa kunamiza bwana wawo kuti kuntchito kwawo, kwawo kwachitika maliro. Alipo ena amakhoza kukanama: "Bwana, kwathu kwachitika maliro, nde ndimafuna ndibwereke ndalama zakuti ndikathangatire ku malirowo," koma akudziwa kuti zenizeni ndikufuna ine ndi ndalamazi, kwathuku kulibeko maliro. Okondedwa, patalike pafupike, chimenecho wafetsa ni mbewu, padzakololedwa. Andikuopsa kwakukololako, ukadzamakolola ntchito imakhoza kutha. "Munandinamiza kuti kwanu kwachitika maliro, koma mufuna mundibere ndalama zanga." Okondedwa, chotsatira chake nchionongeko. Kuonongeka kwachi ntchito izatha. Chimene mwafesa nchani? Mwafesa chani? Ukakhala ndi moyo wonama kwambiri, basi kumangonamiza, kaya mamuna kunama kwambiri, khani mkazi kunama kwambiri, banja lomakhala ndi kunama, banja lomayenda ndi kunama, kutsogolo kwake kumadzadzuka chinthu chimene chimadzaononga banjalo. "Akadzanga, kani mmandinamiza chonchi? Amunanga, kani mmandinamiza?" Kutako zimene mmanena kudziko kuno, nzanga, kuli mtundu wa mbewu zimene anthu tafetsa. Aliyense payekha payekha wafesa mtundu wa mbewu, andipofesa umakhala wekha. Utha umaoneka ngati kufesa gulu, koma timakhala tikufesa payekha payekha. Andikukolola sitizakololanso tonse, koma aliyense azakolola kolingana ndi mtundu wa mbewu imene wakolola, wazala. Okondedwa, kuopsa kwa kudzala lero kumakhala nzosatira. Chilichonse chimene tadzala chimakhala nchosatira. Ndimafuna ndilankhule kuti kudziko kuno tilandira zosatira, koma pakutha pamoyonso pali zosatira. Ndifa kuti kudzala kuthupiko padzakhala chionongeko. Pamwamba pa chionongeko, nzanga, chimene chikubwera pamoyo, munthu akadzala zinthu lero, ndikumva mawu a Mulungu akulankhula kuti mudzakolola. Pano mpabwino kudzula za zimene unadzala, kuti udzale chilungamo, chifukwa nzanga pali zosatira. Mwachisanzo, ku dziko kunoko utha kudzala chinthu chimene chitha kubweretsa mavuto. Mwanjira ina, mwina ukuyenda moyo wachigololo, andi chokolola chako chidzakhala imfa. Ndiye kumeneko tunzanga watengako matenda, matenda amene amaphawa, nzanga. Ndiye ukuyamba kudzudzika ku dziko kuno, ifa udzudzika nawo. Kuopsa kwa zinthu zimene ukudzala zimakhoza kukudzudza ku dziko lapansi lino usanachoke mu moyo unowo, kudzudzika kaye. Alipo ena anadzala ndewu, andi kundewuko, nzanga, nkwabwino kulapiratu ndewuyo isanabwerese zosatira, chifukwa tsiku linatu anthu akuthothola mano. Andikuopsa kwakuti wathotholedwa mano, ndiye nkuzamamva kuti apanopa ndofunika ndidzule mbewu imene ndinafesa. Zosatira pofe poteropo ukhala nchosatira chomvetsa chisoni, chifukwa pamene ukubwera kwa Ambuye nkuti upepetse: "Ambuye, sindinadzale zabwino," koma mano ako samerera ngakhale utalapa. Mano samerera. Ngati watenga matenda, ndikuti matenda jasikuti achoka fati walapa. Zimene zikhalabe zikuchitika, zikuoneka paiwe fani, zotsatira za chimene munadzala. Ndiye wakolola, ndiye kukolola kumakhala kowawa. Ndikukamba pano ena anakhapidwa kwakuba, ali nzilema zikuluzikulu, ngakhala kuti lero tatembenuka mtima, koma tayang'aneni zilema. Zilema zimene zija isanafike nthawi imene yoti akumane nzilema, uthenga unalipo, achenjeza, tatsiyani zimenezi, zili zosatira zake zowa, koma anthu anachita makani. Dziko langa lili ndi makani kwambiri. Anthu kamalalikira uthenga oliuza chitsiyani tchimo, anthu amaona ngati kuwachitira jealous ku tchimolo, amaona ngati kuwachitira nsanje, chifukwa anthu ambiri anakonda mdima nakana kuunika. Ndimafuna ndikupempheni okondedwa, chilichonse imene mukuchifetsa ku dziko kunoku, china chilichonse, kufa kufetsa, mmadziwa kuti ndikufetsa ndine. Anthu mutha kuwauza dzina, koma mudziwa chimene mwafetsa. Koma kukolola kulipo, kukolola kulipo, chifukwa palibe chimene chinalowa munthaka osakololedwa. Olo ali tomato kuti mwafesa koma simukunthirira, koma kangogweredwa madzi a mvula, tomato amene mudzakolola. Anthu adzadziwa kuti panafesedwa tomato apa, koma sanasamale. Koma mwachidziwikire akololapo khandi muwiri, khandi mutatu, koma kwene akolole, chifukwa chinthu chinalowa munthaka. Ndiye chilichonse chimene chafesedwa ku thupi la uchimo, Baibulo likuti uzakolola chiwonongeko. Ndi chani chimene mwafesa ku thupi lanu lochimo, okondedwa omvera? Ndi chani? Ambuye atithandize. Baibulo likulankhula kuna kuti amene amafesa zokondweretsa mzimu kuchokera kwa mzimu adzakololanso moyo osatha. Amene amafesa zokondweretsa mzimu kuchokeranso kwa mzimu adzakolola moyo osatha. Uliko moyo osatha. Ndiye kuti zinthu zokololedwa ndi ziwiri, moyo komanso chiwonongeko, koma decision yakufetsa ili mwa munthu. Okondedwa, zinthu zimene timafesa mzimu, ndiye kuti ife tionetsetse kuti zochitika zathu, thupi lathu life, litsakhale ndi moyo, koma mzimu wathu auke, akhale ndi moyo. Ndiye mzimu wathu adzitilamulira, zimene akatilamulira ife tizichita. Kuchitaku kumakhala kufesa, kuteko timafetsa zauzimu pamene tikuchita zimene mzimuyo akutilankhula. Akamakulankhulani mzimu woyera mwa inu, musabe, musaphe, musachite chigololo, musamayikire maumboni onama, zimene zija inu nkumakwanitsadi osayikira umboni onama, osapha, osachita chigololo, osaba, kukhala achikondi, mukamakwanitsa zimeneja mumakhala mukufesa mbewu imene zakutengereni ku moyo osatha. Khala achifundo, khala achikondi, achifatso, achiletso, ozichepetsa, kuti ku zimeneja mukamachita, chifukwa mzimu akunena mwa inuyo, mzimuyo chimene mukufesa ku mzimu, ku mzimuko mudzakolola moyo osatha. Chifukwa tikamakambazana kuti tikufesa zintchito za thupi, ndi zija mwano, kukula mtima, kuyankhula maboza, zambiri zimachitika, ukondedwa omvera, kukhulupirira mafano, nyanga, eya, zimene zija timakhala tikufetsa, ndi mtundu wa mbewu imeneji. Kuteko tikamakhazikisa zinthu zija, ife timaona ngati zangochitika, koma kuseliku ndi mbewu imene timakhala tikufesa. Timafesa kupyolera makhalidwe athu, mmene timachitira ku dziko. Kuteko kumene timachitira muja ndi mmene timafesera mbewu. Kuteko aliyense mmene amachitira ndi mtundu wa ndi chiziwitso kapena chizindikiritso chona kuti ndi zimene ndikufetsa, ndi zimene ndikufetsa. Okondedwa, ndimafuna ndikupempheni, ngati mukufetsa zinthu zathupi zimene zabweretsa chiwonongeko pamoyo wanu, ndi kwabwino musinthe. Muzambuye ampe, ndifuna ndisinthe mtundu wa mbewu imene ndikumafesa panopa. Ndifuna ndiyambe kufesa mawu anu amene amaumba moyo. Koma chinthu choyambira, nsanambe kufesa, chiyambe kuchitika mkati mwanga, chifukwa mbewu timafesa mu mtima. Kuteko nthaka imene timagwiritsa ntchito kufetsa, okondedwa omvera, ndi mu mtima mwathu. Zikamba kumera mkati mwa mtima, zimazamba kuonekera kuthupi kuti anthu awanafesa chilungamo, awanafesa zotere, awanafesa zotere, chifukwa china chilichonse chimene mwachifesa mkati mwanu mucho chimazaonekera kwa anthu. Kuteko tikafesa udani, zimazaonekera kwa anthu. Tikafesa nkhalwe, zimazaonekeranso, ntchito zake zimaonekera fa timazadzionera kuzera mu ntchito. Mwafesa chani ku dziko lapansi, amayi? Titha kuziphimba, okondedwa. Nditha kuziphimba kukhala ngati ndine mtumiki, nditha kuziphimba kukhala ngati ndazozedwa, koma pa mtima pa Mulungu amadziwa chimene chili chilicho ndi chimene ndafesa mkati mwanga. Mwafesa chiyani? Pakuti akuti amene afesa mu mzimu, mu mzimu monso azakolola moyo osatha. Kuteko aliyense amene adazifesa ku uzimu ndi amene azakolole moyo osatha, koma amene adazifesa ku thupi lochimwa, ndi zimene akufesa zimene azakolole. Mwafesa chani? Maboza? Mwafesa nkhondo? Mwafesa chani, okondedwa omvera? Mwafesa kunyoza ena, kutukwana ena? Anthu ambiri tili ndi mtundu wa mbewu zimene tikumayenda nazo nkumafesa, koma ngati mbewuzo sizili zolingana ndi mawu a Mulungu, ngati mbewuzo zili zonyoza dzina la Mulungu, okondedwa, tidzakolola chofanana chimene tafesa. Andikuopsa kwa kukolola zosafanana ndi Mulungu, akuti pali chiwonongeko. Ndikuti china chilichonse chanyamulidwa ndi ife eni. Mwanyamula chani? Ndi mtundu wanji wa mbewu imene amayi mwafesa? Ndi mtundu wanji wa mbewu imene abambo mwafesa? Abusa, ndi mtundu wanji wa mbewu imene mwafetsa mkati mwanu? Imene ndi imene muzakololetu. Kuteko sizatheka kukakololerana, okondedwa omvera. Sizizatheka kukakololerana kandi banja. Sizatheka kuti akazi anu ndi amuna, amuna anu ndi akazi anu, ainu akazi anu kukakolola ndi zimene mwafesa. Iwo paokha zakolola, ana paokha zakolola, chifukwa aliyense payekha payekha azakolola mtundu wa mbewu imene wafetsa. Mwafesa chiyani? Mutha kukhala banja limodzi, kumakondana inde, koma zofesa zimakhala mu mtima. Zofesa zimakhala mu mtima. Abambo atha kumakuchitani china chilichonse, koma ali mchibwenzi. Amayi atha kumakuchitani china chilichonse, inu kumati ayi, napeza, koma kuseliku ali mchibwenzi. Kuteko chimene chili kutselicho nchimene amayi wafetsa, osati zimene akukuonetserani pamasoso. Zimenezo umafesa wekha, umafesa wekha, umafesa wekha, andi okololanso okhala wekha. Kuteko nzanga, zitha kukhala ndi family pamuzi, pa banja, pa mpingo, aliyense payekha ali ndi mtundu wa mbewu imene akumafesa. Mwafesa chiyani, okondedwa womvera? Mwafesa chiyani, amayi? Mwafesa chiyani, adadi? Chifukwa kuopsa kwa chimene ndafesa nchimene nzakolole. Ndiye choopsa ndi siku lokolola. Mwina kufesa kuti tomaomberedwa m'manja adzala, koma ndi ndime yayikulu. Koma ndikukampa kuti tsiku lokolola anthu amene aja amakhoza kukuthawa. Okondedwa, mwafesa chani ku dziko lapansi? Abusa, akulu ampingo, aneneri, aposto, mwafesa chani? Mayina abwino kwambiri, koma mwafesa chani chimene mudzakolole pakutha pa moyo? Chifukwa china chilichonse pakutha pa moyo tiyeneka tikolole, andi kukolola kuzaulula za zimene ife tafetsa. Kukolola kuzaulula mtundu wa mbewu imene tafetsa pano. Okondedwa, titha kuzizoza, kunamizanapo pano, titha kupusisanapo pano, titha kuziyeresa pa dziko pano, titha kumadzimva kuti ife ndi amene tili olungama, koma chimene tafesa nchimene chizaulule mtundu wa chilungamo chimene tanyamula. Ine ndimafuna ndilankhule kuti aliyense, chifukwa munthu ukamanama umazoti ndikunama, ukamene chilungamonso umazoti nkunena chilungamo. Aliyense pa mtima amayeneka azidziwa chimene iye akuyankhula, azidziwanso chimene ali. Ndiye chimene uli iwecho nchimene umafesa. Ndiye ndichiti ndichiti? Ambuye atithandize. Okondedwa, Mulungu akusamalireni, chifukwa ichi ndi chimene Mulungu amalankhula lero. Mwafesa chani pamoyo wanu? Chifukwa chimene mwafesa nchimene muzati kuti muzakolole pakutha pa moyo. Ambuye akudaliseni pamene mukuganizira ndi kupanga chisankho, chifukwa nkuthekera kulipo kuona kuti, Ambuye, ndinafesa zolakwika. Kuyambira pano ndifuna ndifese zabwino, mbewu yanga ikhale yabwino, ndisafesenso zoyipa ayi, chifukwa ndaona kuti kukolola kwa zoyipa nzakolola chiwonongeko, koma ndapeza kuti kufesa za muzimu zakolola mzimu amoyo osatha. Ndikukhumba ine nkuzakhala mmoyo osathawo. Utha kusintha nkubweranso kwa Ambuye ndikumpepesa. Mulungu ali wokonzeka, mbale, mulongo wanga, nkukulandira ndikupanganso kukhala mwana wake. Ambuye akudalitseni. Tikumanenso mawa ngati mkwati sochitika. Mulungu alemekeze mawu ake mu dzina la Khristu Yesu, amen.